Já, komið sæl og blessuð og hjartalega velkomin í hlaðvarp Rafmyndaráðs sunnudaginn 14. mars. Klukkan rétt rúmlega fjögur og hingað komin góður gestur, Sigríður Mogensen hjá samtökum iðnaðarins, sviðstjóri hérna hugverkasviðs og vertu hjartalega velkomin, Sigríður, og takk fyrir að koma. Takk fyrir kærlega, bjóðu mér. Og við ætlum að hérna fara, gera ráð fyrir sko yfir dáldi víðfemt svið en svona bara mér langar til að byrja á því að spyrja þið bara því að nú þessi hugtök hugverka iðnaður og gagnavers iðnaður og þau eru ný fyrir flest eiru, þar með talið mitt í raun og veru þó svo ég sé nú aðeins búin að vera líka yfir þessu. Ef ég sendi bara dáldi opin bolta á þig, hvað fela þessi hugtöki, hvað hugverka iðnaður, hvað gagnaver sinnar og hvernig koma samtöku iðnaðarins í þetta? Hugverka iðnaður nú formlega orðin svona fjórða stoðin í gjaldeyrisöflun þjóðarbúsins og það eru miklar gleðifréttir. Það hefur verið alveg frá kannski markvist, svona frá síðustu efnahagskreppu eftir hérna bankahrunið mikla. Þá hérna hefur verið markmiðið að efla stoðir í gjaldeyrisöflun þjóðarbúsins. En það má kannski segja því miður urðum við svolítið værukær gagnvart í kannski fyrstu árin og við fengum auðvitað ferðaþjónustuna sem geystist inn hérna í fangið svolítið og þar að leiðandi í aukust gjaldeyristekjur þjóðarbúsins með komið ferðaþjónustunar eða vexti ferðaþjónustunar. Núna hins vegar þetta svona aðeins að breytast aftur og það miklu meiri fókus komin svona undanfarin 2-3 ár kannski og sérstaklega í tengslum við heimsfaraldurinn. Þá svona hefur sjónum okkar, svona áttu okkur á að við þurfum að styrkja gjaldeyrisöflun þjóðarbúsins og hugverkaiðnaðurinn við skal svo fara yfir hvað innan hugverkaiðnaðar, bara við svona gáum það út, hvað maður að segja svona official í að sletta, í desember 2020, hjá samtökum innaðarins að hugverkaiðnaðurinn væri komin, það bara komin hérna staðfesting á því að hugverkaiðnaðurinn fjórðastoðin í gjaldeyrisöfluninni og þá erum við með sjávarútveg, orkusækin iðnað, ferðaþjónustu og hugverkaiðnað. Við gerum ráð fyrir því að í fyrra ekki komnar endanlega tölur fyrir alla ársfjórðunga eða sérst ekki heilda tölur fyrir árið þó að hafi komið reynda fyrir fjórðung gjaldeyristölurnar nýlega. Þá gerum við ráð fyrir að hugverkaiðnaður sé að skapa 15% af útflutningstekjum árið 2020. Vá, stöldur maður þetta, hvað segir, endur taka Já, þetta? Já, við gerum ráð fyrir því, svona með okkar spár og spár okkar góðu hagfræðinga hjá samtökum innaðarins, að þá gerum við ráð fyrir að hugverkaiðnaðurinn sé að skapa 15% af útflutningstekjum þjóðarbúsins árið 2020. Og hann hefur vaxið nær tvöfaldast á nokkrum árum. Og hérna, þetta eru auðvitað mikið gleði tíðindi fyrir bara efnaðaskerfið okkur og hagkerfið til framtíðar af því að ég get svo komið betri inn á það eftir af því að tækifærin eru þarna í vexti og hérna, við erum svolítið komin að endamörkum þegar kemur að vexti annara útflutningsatvinnuvega sem byggja mestmegnis á auðlindanýtingu og nú hérna þurfum við að fara að horfa aðeins í aðra átt og hugverkaiðnaðurinn svarið þar og getur ef rétt haldið á spilunum orðið stærsti útflutningsatvinnuvegur þjóðarinnar að mínu mati og okkar mati. Hvernig koma samtök iðnaðarins inn í þetta? Innan raða samtök iðnaðarins eru 1400 fyrirtæki. Þaraf, það fer svona eftir hvernig þú telur, skilin á milli greina eru alltaf að minka. Framleiðslu fyrirtæki eru í nýsköpun og færast meira yfir í tækni og svo framvegist. Þannig að það ekkit alveg hægt að stilla upp sem hérna, einhverjum endilega einhverjum stoðum þar sem er engin hérna ekkert flæða á milli, en það eru 1400 félagsmyndir samtökum innaðarins og þar að veru 100 fyrirtækja sem byggja þá á nýsköpun og hugviti og við þannig höldum utanum hagsmunagæslu fyrir hugverkaiðnaðinn sem eru þetta bara iðnaður, hátækni iðnaður og á það sameiginlegt að fjárfesta í nýsköpun og hugviti og sem sagt venda, sem sagt, það þarf mikilvægt að venda hugverkin og ennsku er þetta bara intellectual property, driven industries, ef ég má sletta aftur. Það er óhjákvæmilegt. Þannig að það er svona eila óhjákvæmilegt. Að sletta aðeins. Að sletta aðeins. Þannig að hugverkainnaðurinn er hjá samtökum innaðarins og þess vegna höfum við sinnt mjög sterkri hagsmunagæslu hérna á því sviði. Og kannski aðeins að fara yfir hvað er innan hugverkaiðnaðar. Af því að í daglegu tali að það er oft talað kvikmyndaiðnaðinn og svo er talað tölvuleikja iðnaðinn og þetta er svona eitthvað sem fólk kannski þekkir. Þannig erum við raunin að setja þessar greinar allar undir einn hatt sem er það bara hugverka
drifnar atvinnugreinar og þar innan eru líf- og heilbrigðistækni fyrirtæki. Það getur verið fyrirtæki í hátækni, lyfja þróun, hvers kyns líf- og heilbrigðistækni sem mjög fjölbreyttur geiri. Kvikmyndaiðnaður, tölvuleikjaiðnaður, leikjaframleiðsla. Gagnaversiðnaður sem nú reyndar á mörkum hugverkainnaðar og orkusækisiðnaðar því hann nýtir, nýtir raforku. Hérna, upplýsingatækni og fjarskipti. Við þarna erum við líka með sprotafyrirtækin okkar, mörg hver sem í hugbúnaðagerð og annars konar tækni þróun getur líka verið tækni þróun í matvælaframleiðslu. Önnur hátækni framleiðsla, það getur þó verið tækjabúnaðar í hátækjabúnaðar í matvælaframleiðslu eða hvað annað. Og ég örugglega gleyma einhverju. Nei, ég held að þetta sé svona heildamyndin, þannig erum við að tala og það oft talað sko skapandi greinar og tölvuleikina og jafnvel kvikmyndaframleiðslu sem skapandi greinar, þær eru vissulega greinar sem byggja á, á sköpun og, og þannig, en við viljum meina að eins og tölvuleikina er bara hátækni iðnaður sem að hérna, skapar mikil verðmæti fyrir þjóðbúið, hefur mikil vaxtatækifæri inn í framtíðina og þannig að við viljum svona tala um tölvuleikina sem hugverkadrifin iðnað, hátækni iðnað. Þannig að þetta svona, hvað maður að segja, samantækt á því hvað innan þessara stoðar sem er núna orðin fjórða stoðin í gjaldeyrisöfnun þjóðarbúsins. Og er ég þá að skilja þér rétt sko að hérna, þetta þá, þetta er ansi vítat hugtak sko, hugverkiðnaður og þar ertu með mörg undirhugtök eins og raktir núna í myndalegri upptalingu sko og ef ég skilja rétt þá var eiginlega gagnaversiðnaðurinn. Það undir hugtak sem samt á skarast við annarsvið sem eins og svo kallar orkusækin iðnaður en ef við fjöllum aðeins gagnaversiðnaðinn af því að hann hefur nú verið aðeins í umræðinni hérna sem hefur logað dálítið rafmyntir og námuvinnslu rafmynta og það hefur verið mjög áberandi sko finnst mér að minnsta kosti og þú fórst enda mjög linnað að hérna í þættinum hann hádegið hjá Rúf hversu bara á miklu villigötum oft þessar gagnrýnsættir eru sko að mér sjálfsagt þegar að kemur nýr iðnaður sko að hún sé veitt aðallt og hann sé gagnrýndur en ég held að gera engum gott þegar allt flæði bara í staðrendavillum því að þá nærði einhverjum málefnilegri umræðu fram sko, bara þarf eiginlega nokkur viðtölu og nokkra greinar bara svona einhverjum að fá umræðin á rétt stig sko. En getur aðeins sagt sko, hversu stór hversu stór er og þetta er allt cirka það er áall á annað sko, en bara svona að fá smá tilfengu fyrir hversu stór er annars og þá gagna við sinnaðurinn ef við flokkum hann þessir hluta hugverkiðinaðinum og svo kannski hversu stór þá námuvinnslu þátturinn er í gagnaversiðnaðum, svona cirka umfangið í þessu. Já, svo kannski fyrst aðeins að nefna að það er auðvitað leitt að sjá hvernig umræðan einhvern veginn fer bara út alla trissur. Það hafa verið mikið að staðarindavillum og sveimi undanfarnar vikur og mánuði í tengslum við gagnaversiðnaðin og bara í rauninni bitcoin og hérna, námuvinnslu, rafmynda og allt það. Og þegar maður fylgist með umræðinni sko bara í nágrannlöndum okkar og jafnvel í Bandaríkjunum eða Bretlandi eða hvar það er að þá er hún á einhvern veginn að segja allt öru leveli og við viljum auðvitað að við viljum endilega taka þessa umræðu og ég algjörlega ófeimin með að tækla alla þessa þætti sem eru umræðinni en við þurfum að byggja umræðina og samtölun á staðreyndum og réttum upplýsingum og bara eitt gott dæmi er og ég veit að þið hafi nú adressað það líka þegar að kom fram að 8% af bitcoinu verði til á Íslandi ég held að hlutfallið sé eitthvað næri 1% en þannig bara strax alveg mikil staðarindavilla í umferð sem að við viljum auðvitað bara leiðrétta til að koma þá samtalinu á uppbyggilegri svona grundvöll gagnaversinnarinn skapar það svona fer eftir hvernig þú telur gagnaversinnar eru auðvitað hluta upplýsingatækni iðnaði og upplýsingatækni iðnaðar hefur svona miklu einhvern veginn jákvæðri blæi hefur verið allan að miða við umræðuna og það er leitt líka vegna þess að upplýsingatækni, fjarskipti og gagnaversinnar eru allt nátengdar greinar og öll fyrirtæki, alveg sama í hvaða iðngrein eða atvinnugrein þau eru þurfa sífellt meiri á sagt, vinslu, hýsingu og bara hverskins gagna, bara eru í mikilli gagnaöflun og þurfa mjög mikið á stuðningi við sagt, sín gagna að halda og gagnaversinnarinn eru rauninni svarið við því.
þessari, þessu hérna, sívaxandi þörf fyrir vinnslu og hýsingu gagna. Við finnum all þetta í daglegu lífi og notum all í raunni þjónustu gagnavera á hverjum einasta degi, við allan að allflest. Gagnaversinnarinn, eins og ég segi, er kannski 10-15 miljardar í gjaldeyristekjur í fyrra, sem þá þjónustu útflutningur, en í rauninni í samhengi við heildargjaldeyrisöflun þjóðarbúsins, þá er hann 1,5%. Gagnaverin notuðu þegar mest var, og ég vona nú að það muni aukast, og þá getum við komið inn á raforkumálin, 5% af raforku framleiðslu þjóðarbúsins sem sambærilegt og heimilin nota í heildsinni. Þannig allt tala sko raforku skort vegna gagnaveranna eru þetta alveg gali í þessu samhengi. Sem dæmi, bara til þess að bera þetta saman, að þá Írar tóku þá ákvörðun fyrir áratug síðan að herja svolítið á þennan gagnaversinna, sækja tækifærin í gagnaversinna og í stjórnvel tóku virkan þátt í því og lögðu línurnar hvað það var þar. Nú gagnaversinnaður, eða sérst upplýsingatækni geirin í Írlandi og gagnaverinn, 26% af gjaldeyristekjum í Írlandi. Norðurlöndin hafa farið svipaða vegferð, sérstaklega Danmörk, Svíþjóð og Noregur, sérst hinn Norðurlöndin, sem að við gjarnan viljum bera okkur saman við, svona í uppbyggingu atvinnulífsins og bara hvernig samfélagsgerðin Þau eru einhverstað þar á milli. Hjá okkur er þetta hlutfall útflutnings gagnaversþjónusta af heildarútflutningi þjóðarbúsins 1,5%. Og þetta segir mér rauninni að þarna séu mikil tækifæri til vaxtar. Við höfum ákveðið svona náttúrulegt samkeppnisforskot í gagnaversinnaði sem við því miður höfum ekki verið að nýta eins og ég tel að við ættum að vera að nýta. Þannig að þetta er svona bara til að svara umfanginu, þá er... Já. Við erum verðum held í eftir 10 ár, ef við horfum bara á þetta svona og ætlum bara að láta gagna sinna enn staðna, sem við viljum auðvitað ekki, að þá verðum við örgulega komin yfir meðaltal, langt undir meðaltal vestrænna ríkja í gagna við sinnaði. Og bara til að nefna dæmi að þá er nýjustu spám og þær eru mikið að hreyfast og breytast, að þá er talið að árlegur vöxtur í gagna við sinnaði, bara vöxtur á heimsvísu, verðum 4,5% árlega, svona cumulative, til ársins 2026. Þá er spurningin sem við stöndum frammi fyrir. Hversu stóra sneiða þessari stækkandi köku ætlum við að fá hingað í formi verðmætasköpunar, fjölgunar starfa og svo frammeins? Einmitt, og með að við raunir hvað aðstæður eru frjóar hér á landi fyrir hann einan að þá getum við sko fengið hlutvarslega ef rétt er staða málunum bara nokkuð stóra sneið sko að minnsta kosti hlutvarslega af þessari köku en einmitt það sem mér finnst sko líka umfram allar þessar staðrendavillur og hérna og bara þú veist held ég verðilega bara að fá að segja eða bara leti finnst mér oft sko hjá fólki sem eru að fjallum þetta bara veist, að það er eða að blasir allt við bara þegar maður byrjar að googla þetta af einhverjum áranlegustu fjölmiðlum og hérna fréttaheimildum svona alþjóðlegum vettvangi sem bara leiða manni gegnum og vísa manni á frumheimildar og þetta en þá er líka finnst mér sko hefur einkennt áldi umræðuna að það eitthvað er verið að tína til svo mörg atrið mörg sjónarhorn og setti þetta í eitthvað sko, já það fyrst var að sko ríkistjórnin væri ekki með eina stefnu þegar ríkistjórnin er á Íslandi runni með sömu stefnu í þessum, sko að nú er ég tala þá sko hérna rafmyndir reyndar sko, þú veist, runni sömu stefnu hérna í rafmyndum og bara eiginlega víðast hvar í heiminum er, það er hvergi heiminum hafa verið sett sko sér lög, það er engin heildarlög í hvergi til heiminum, nú er eins og er Evrópu, hérna, European Commission er aðeins að þeir eru ekki að fara sérna en að heildarlögju en þeir eru konum með tillögu að svona marka nokkuð skýra stefnu og hérna skýr lögum ákveðna þetta en ok, það er annað og hérna eitt af þessu sem svo kom er þetta að þessi þá gagnaversinnaður eða sá hluti innar sem byggist á námuvinnslu rafmynda orkusóun og hérna þú veist, auðvitað á í raun ekki vera að brosa þessu því þetta er náttúrulega bara sorglegt að hérna, fólk sjá þetta þessum augum, að því ég segi sko fyrir utan það, að það er náttúrulega bara staðin þannig frjálsir markaður metur, ef við tökum Bitcoin sem dæmi, markaðsverði Bitcoin er núna eftir þessar hækkanir núna, þá var þetta aftur komið yfir 1000 milljarða dollara komið yfir 1,1 milljarða dollara en bara bursir á því, þú veist það veit einhvað framtíðbyrði skauti sér hérna, hversu varalegt Bitcoin er að hvað er auðvitað náttúrulega trúi ég því og annað en það skiptir hann ekki máli, ég skil bara ekki segjum bara ég sé henni einhver íslendingur, þú veist og hérna, hafa enga trú á Bitcoin af hverju er samt ekki til í það að fyrirtæki kom hingað á Ísland
og segi, heyrðu, ég tilbúin að kaupa orku í miklu magni, borga mikið fyrir hana, reyn orka og já, það sem ég ætla að gera að hérna, vinna bitcoin, skilurðu, grafa til bitcoin, þú veist, ég svona, já, ég veit, ég ekki með neina spurningu, en svona því að þú fjallar vel þetta hana, sko, í þérna þættu sér vísa, þú veist, bara hvað er að maður að byrja að tækla þetta, skilurðu, þú veist. Algjörlega, ég held að, sko, ef við ætlum að fara, og nú ætla ég ekki að leggja neitt dómið það hvernig ég held að bitcoin þróist og ég ekki sjálf, kannski, sérfræðingur í bitcoin, en hérna, eins og þú segir, þetta eru þetta bara markaðsöflin að verki þarna og þetta skapar eftirspurn eftir hérna, þjónustugagnir vera á um allan heim og hvers konar þjónusta nákvæmlega við erum að veita inn á íslensku gagnirverunum á ekki skipta okkur öllu máli, okkur almenning eða sérst, íslendinga heldur, hvað verðmæta sköpun í kringum þetta og það er það finnst mér að vera lykil atriði hérna. Það er stundum tala þannig að sko raforku kerfið sé bara til sem eitthvað eiland að bara við eigum alltaf þessa dýrmætu raforku það náttúrulega ekkit virði í raforkunni nefnum við sem að nýta hana í það að byggja undir efnaðarslífið og atvinnulífið og sagt, salan á raforkunni það sem skapar verðmætin annars önnur hún bara ónýtt til sjávar og ég veit nú ekki hversu skynsilegt það út frá umhverfisverndarsjónarmiði það væri orkusóun og í dag til dæmis og það hægt að tala svo margar klásu en í dag þannig að það ónýtt orka í kerfinu. Það umfram orka í kerfinu í uppistöðulónum annað staðar og ég held að við að hérna, leggja allt kapp á að nýta þessa orku sem best, auðvitað að fá gott verð fyrir hana, en verði þar samt að vera samkeppnishæft, þannig að orkusækin innar hverfi ekki bara frá Íslanda því að skilin eru betri annað staðar, en þessi umræða ég held við séum öll umhverfisvenda sinnar ég get bara sagt það frá mínu hjarta ég elska íslenska náttúru og ég íslendingur í húð og hár og ég vil auðvitað að hérna, að náttúrun okkar sé hrein, en raforkun okkar einmitt hrein og við erum sko mjög framalega, við erum sennilega eitt að fáum ríkjum ef ekki eina ríki í heiminum sem að framleiðir 99,9% endurnýjanlega raforku. Gagnaverin er að borga mjög, má orða sangjant og jafnvel að mati sumra of, bara mjög hátt verð fyrir raforkuna og raforka býðist á til gagnaverið í Noregi til dæmis á jafnvel lægra verðið og tekur allt frá A til Ö þar að segja bara raforku framleiðslu verði fyrir orkuna sjálfa flutningu, dreifingu og allt það þú horfir bara raforku kerfið í heilsinni þannig að gagnaverin eru að borga gott verð fyrir orkuna þau eru að umbreyta henni í verðmæti í formi útflutningstekna þó við sjáum ekki útflutningstekjurnar að þá er þetta þjónustu útflutningur og þó að við sjáum hann ekki þá er hann samt að eiga sér stað og eins og segi 10-15 miljardar á ári í útflutningstekjur fyrir utan öll afleitu áhrifin og öll tækifærin inn í framtíðina sem að gagnaverin geta búið til og þá ég að tala störf hvort sem það í upplýsingatækni beint í gagnaversiðinaði þetta eru háframleginu störf hálaunu störf og verðmætt störf og eftirsótt fyrir framtíða kynslóður að taka þátt í þessari stafrænu hérna byltingu sem að eiga sér stað og það eru aðri vinklar á þessu, ég meina fjórða innbyltingin er raforku knúin hérna eins og ég nefndi á þann þá er talið að gagna við seinna muni stækkum 4,5% á ári á heimsvísu fram til ársins 2026 og jafnvel þá meira eftir það þann tíma fyrirtæki í öllum atvinnugreinum eru sífellt að verða háðari og eru með sífellt meira gagnamagn og eru að útísa því að manetera sínum gögnum þá til gagnaverna sem þá eins konar stoð iðnaður við upplýsingatækni og hérna í skýjalausnum og hyperfónusku pjúting og það er gríðalega fjölbreytt þjónusta sem gagnaversinnar sinnir námuvinnsla rafmynda er vissulega einn af þeim þjónustu þáttum ég ætla ekki að hafa skoðun á því og ég mæla ekki með fólk sé að pæli því nákvæmlega svo lengi sem að það er að verða verðmæta sköpun í þessu og þú þekki þannig betur en ég en Bitcoin bara eina mörg hundru rafmyndum og hvort sem að Bitcoin verður segjum við erinn eða einhver önnur rafmynd að þá held ég að við séum ég myndi allan að halda það að þetta sé komið til að vera og náttúrulega þessi blockchain tækni öll sömul og það væri bara synd að við myndum segja núna við ætlum ekki að taka þátt í þessum breytingum og þessum hérna, þessar stafrænu umbyltingu sem eru að eiga sér stað allan heim, við ætlum bara að segja pass og vera ekki með ég held að það veri mjög óskynsanleg ákvörðun einmitt, það er og sko og meiri sé að þú veist þó svo auðvitað aftur náttúrulega mín sannfæring liggja alveg fyrir en sko
jafnvel þótt ekkert að þessu væri komin til að vera skilur, meðan við erum þú veist, sko, sem sagt, bara með aðila sem eru til meðan það varir skilur, og hvað komin til að vera ég meina, það að segja hver mæli, hver nákvæmni eitthvað komin til að vera segjum þetta verið ára, þetta búið, þessi innar búin að vera núna í, já, 12 ár skilur, ekki, er ekki segja, hér á landi endilega, ég veit ekki hversu sterkur hann hefur verið öll þessi 12 ár, ég bara tala rafmynta heimurinn, sko þannig að, þú veist, getum maður sagt hér eins og reynilega sumir vilji eitthvað einn að maður bara segi fyrir var lust að ef maður geta ekki fullir það fyrir að þetta muni vara næstu ár þúsundin sko þá sé þetta bara einhver bóla sko skilur þú veist það bara heimurinn ekki þannig sko þú veist og eins og ég þú veist ef maður tekur bara einhverja tækni ég meina þú veist hestvagnar og ef maður fer í Waffa og S eða DVD og svo Blu-ray og svo kemur eitthvað annað eftir Blu-ray ekkert að þessu eru bólur skilur bílar þú veist mögulega verða eftir 10 20 30 mögulega verða ekki lengur til neinir bensínbílar við höfum ekki hugmynd það skilur bensínbílar var ekki bóla samt sko þú veist það alveg ekki þannig sem ég skil bólu skilur og ef maður ætlar alltaf að segja já nei ég tek ekki þátt í hérna þessu miðnaði sko af því að ég vil bara fá það staðfest að þetta sé komið til að vera næstu árþúsundin sko þá held ég að sé erfitt fyrir mann að finna eitthvað til að taka þátt í því að þessi atburðarás er öll fyrirvörum háð sko en nei, mér finnst þetta áhugavert að því að sko þú nefnir þetta einmitt að hérna fólk er svo rosalega sterkar skoðanir á þú veist, iðnaðinu sem slíkum sko, sem er heldig mjög sérstætt, ég minnist þetta jú og ekki kannski eitthvað aðeins sem maður orðið var við þetta í gennum tína með álverin og svona, en það var samt aldrei það var aldrei ál sem slíkt það var meira hvernig eru að ráðstafa þessu eitthvað slíkt sko. En þetta er, hér beinist það bara byggun sem slíku og þá greinir maður tvennt þetta skapar engin verðmæti þú veist, bara sem er bara því miður ekki rétt, sko, eða þú veist ekki því miður, en það er bara ekki rétt, þú veist, hvorki út frá okkar hagkerfi sem selji morgun og ekki heldur út að því bara hvernig markaðarinn metur Bitcoin, en svo er annað sem hefur hent svo oft í þessa umræðu sem líka stendst engavegin skoðun og ég verð bara að koma því að í þessu spjall okkar, sko, að það hefur verið sagt, já, svo streymir þetta eftirlitslaust úr landi og við vitum ekkert hvað að nota, þetta er bara einhver horfsteinn í ólumætri glæpastar sem ég sko. Þessi fullyrðing er svo langt frá því að standa skoðun af því að hérna staðan er nú bara þessi og þetta blasir við þegar maður googlar þetta að það var hérna krypto sérfræðingurinn hjá Forbes sem er bara crypto expert analysis sko, sem hérna skrifaði mjög flotta grein sem heitir The False Narrative of eitthvað illegal activities eða eitthvað í Bitcoin og þannig er að það eru fyrirtæki af því að bálkakeðinu eru 100% reikjalegar sem það er að vísu eru kallar hálreikjalegar þar að segja það eru 100% reikjalegar hver færsla og allt þetta sko en það voru að vita á einhverjum tímum út hver persónan er á bakvið en það eru komið rosalega þróar hugbúnaðalausnir til að reikja og áætla umfang ólumætra viðskipta og stærsta fyrirtæki í svo heiti Chainalysis og hérna næsta eftir heitir Elliptic og Chainalysis þeir gefa út skýrslu árlega sem Interpol, Europol, FBI, allir basically, bankar, fjármálastofnanir, þú veist, IMF og allir þessir stíðast við sem segja ok, herðu sangat okkar hérna sem sagt áætlun og umfangi sem allir þess aðalega taka undir að bara þetta eru aldrei á þekst hvað eftir að áætla umfangi með nákvæm hætti þá var árið 2019 var 2,1% af heildar markaðsfyrði rafmynta eða heildar hérna færslum segi ég hérna notaði ólumætu viðskipti það lækkaði niður í 0,34% árið 2020 og það er bara augljóst að þetta er að fara að halda áfram að hérna lækka eftir sem fleiri og fleiri lögmætir aðilar eða svona hvað, úst, ég meina bara í fyrra þá var lífeyrissjóður í Ísrael geti byggt yfir 100 milljón dólara skilur, úst, þetta eru svona hlutir en notabene, þessi 0,34% tala, það er rafmyndir in general Bitcoin er miklu lægra hlutvall af því að þú getur ekki nota Bitcoin, við erum bara að nota Bitcoin til að geyma verðmæti bara svo með gull það eru aðrar eins og rafmyndir sem að því ég best veit er ekkit verið að mæna hér á landi sem er aðeins verið að nota í þetta það er þetta til þessu Seacass og hérna Monero af því að þær eru hvorki reikjanlegar
það eru bara núlreikjanlegar sko, en meiri sér þar samt umfangið ekki nærðis mikið þannig að þú veist, mér langar bara að koma þessu að af því að þessu hefur líka þessi tveir pólar, orkusóun og glæpastarfsemi ergo við höfum ekki að taka þátt í þessum iðnaði og við höfum ekki að leyfa námuvinnsluna En kannski bara aðeins að því að þú sagði sko við vitum ekkert hvað komið til að vera ég held samt að við bæði getum fyrir þetta gögn eru komin til að vera Það rétt, það rétt sagt, Ég veit ekki alveg hvernig við ætlum einhvern veginn að snúa þeirri þróun við Það bara svona eins og internetið komið til að vera á sínum tíma Já, ég alltof varkár sjálfur Ég gagnrýndi fyrir það, ég bara fyrirvargerna eðlisfari sko bara þörfin fyrir veist, hýsingu hérna gagna á skýinu bara allt streymi, ég meina sjónvarp Netflix bara öll fyrirtæki safna mikið af gögnum og eru bara allt í núna stútfull af gögnum jafnvel fyrirtæki ótengdum greinum sem eru ekkert endilega í upplýsingatækni við notum öll gögn alla daga á heimilinu og í vinnunni og svo framvegis þannig ég ekki sérfræðingur í þessu en ég held að við getum alveg fullir það hér á milli okkar og jafnvel bara hérna sagt upphátt að ég held að gögn sé komið til að vera og svo bara spurning, þú veist, hver verður vinnurinn í einhverju rafmyndareysi, þú veist, til framtíðar Það mér finnst það ekki stóra máli. Og gagnaversinnaðurinn byggist að vissu leitu upp á Íslandi vegna eftirspurnar eftir vinnslu rafmynda. Það þýðir að það búið að fjárfesta fyrir 10 miljarða í uppbyggingu á gagnaversinnaði sem að nýtist svo inn í framtíðina þegar og markmið og planið hjá gagnaversinnaðunum að við má sletta að diversifæja. Og það hefur gengið bara ágætlega undanfarin ár. Ég held að séu miklu meiri framtíða tækifæri í því að og horfa til dæmis high performance computing og svona sektora innan gagnavers innarinn sem eru í miklum vexti, horfa til þess hvernig Ísland ætlar að marka sér þessi gagnvart þessum hyperscalers og svona stóru alþjóðlegu tæknifyrirtækjum eða bara almennt í að sækja erlenda fjárfestingu inn í þennan iðnað og þetta er allt ótengt og óháð Bitcoin og þetta með sko að Bitcoin renni úr landi held ég að sé svolítið grundvallar miskilningur á rafmyndum það renn ekkert Já, þetta svona eiginlega, maður veit ekki hvernig maður á að svara að þessu. Það ekki fjármagna flæð úr landi, já, vegna Bitcoin. Ef eitthvað þá fjármagna flæða inn í landi, í formi gjaldirist tekna, í formi þjónustu útflutnings, vegna þess að við erum að þjónusta þessa starfsemi. Og hérna, en þannig að það maður veit svona ekki alveg hvað maður á að byrja í að svara að þessu. Nei, þú veist, mér finnst ágætt þegar ég verið að fjalla þennan punkt, sko, að, þú veist, þetta... virðist byggja á þeim skilningu þetta veit ég að það náttúrulega ekki alveg þannig en það samt í raunin þá myndi þetta ganga upp sko, eða væri hérna Bitcoin bara grafið í íslenskt berg sko, sem þessir aðalar væru að grafa upp sko. Það þetta ekki hérna, raunin rafmyndir ógrafið Bitcoin ekki staðbundið það bara á internetinu og reyndar faktist ekki á internetinu heldur bara á þessari bálkakeðu sem við notum internetið til að hérna, grafa hérna, eftir og einmitt að eina sem að gerast það hérna gjaldir að koma inn einmitt. Og það verið að greiða orku fyrir hann út Algjör, og það þú sko, orkan eiginlega umfram, eða, veist, já, það bara raforku kaupi við sem sagði, gagnum verið greiða gott verð fyrir raforkuna raforkan einskis verði ef við erum ekki að nýta hana það ekki raforku kerfu í Íslandi án kaupendana og eins og segi heimilin nota 5% raforku framleiðslunni álverinu þetta stærstan hluta raforku kerfi byggist upp vegna álverana og heldur áfram byggjast upp vegna gagnaverana sem bætast svo við og við þurfum á öllu þessu að halda og ég svo ég nefndi fjóraða innbyltinginni raforku knúin þannig að við þurfum að eiga þetta samtal í við þurfum að koma sér umræðu upp á einhvern veginn upp í annað samhengi sem það að við búum með algjöru sérstöðu þegar kemur að endurnýjanlegum orkugjöfum á heimsvísu. Hvernig ætlum við að nýta þessa sérstöðu til að auka útflutningstekjur, verðmætasköpun í þjóðarbúinu, skapa nýju eftirsótt og verðmæt störf og ef við getum tekið samtali þarna og frá þessu orkusóunar einhvern veginn debati, þá held ég að við séum komin að miklu betri stað. Og hérna og eins og ég nefndi á þann að það eru þetta bara sjávarútvörun gríðalega sterkur og öflugur og hann hefur byggt mikið á nýsköpun og það að hluta til ástæðan fyrir hann jafn sterkur og raumbið vitni ferðaþjónustan ekki að fara ég sé ekki fyrir mér að hún sé að fara að vaxa og ég ekki endilega viss að við viljum það mikið umfram það sem hún var þegar mest var það líka verið að ganga á innvið okkar þar þannig að, veist, en einhvern veginn umræðan samt engungu orkusækin inn á þessum nótum
Og hérna, og ég vil að við segjum sko, við búum yfir, við erum ótrúlega heppin með okkar náttúru auðlindir og, og hérna vatnsaflsorkun og allt sem við höfum þá vita á að, að nýta, sem þetta virkja og, og erum að nýta það. Og við eigum miklu frekar að líta á, á þetta sem framlega okkar til loftslagsmála, mm-hmm. heldur en að við eigum bara að slökka á öllum virkjunum og, og skelli lás sko. Og ég held að þetta verði bara stór þáttur í samkeppnishæfni Íslands til framtíðar. Mm-hmm. En, en meðan umræðan eru þessum nótum þá svolítið erfitt að nýta þessi tækifæri til fulls. Og ég velti dáldi fyrir mér að hérna bæði í þessu samingi sem við nú tala um akkurat núna en líka finnst mér bara þegar að vera að tala um sko bálkakeðutækni, bitcoin og hérna bara svona tækifæri fjármálaþjónustu og annað að þá stundum velti ég því fyrir mér hvort að að einhverju leiti spilli fyrir okkur að við höfum það svo rosalega gott hérna á Íslandi og til þess að maður tekur bara í fjármálaþjónustu við búum við mjög skilvirkar og fáar stafrænar lausnir í fjármálaþjónustu og bankaþjónustu á Íslandi eitthvað sem til þess bara í Bandaríkjunum og þeir hafa nú mjög gott þar líka veist, þeir eru alveg gáttar á því þú bara færi pening á milli allan sólunningin en bara með einhverjum öppum milli banka og þetta er ekkert mál sko. Og líka kannski með þetta að því að þú veist segjum að við værum hérna eins og maður veit að sko lönd út í heimi sem að kannski ströggla meira þau bara, þú veist, það ekki þessi umræð ekki einu sinni tekin Nei. Því það bara herðu frábært bara þú veist, fáum bara aðlega til að kaupa ykkur auðlinda á okkur hérna streymin peningum og hérna þú veist, heldur ekki að þetta geti aðeins við rís við bara heyrðu, ok, við erum búin að taka umræðnum hérna áliðna, nú bara eitthvað hún aldrei svona búin eða þannig, sko, við erum bara sáttu þetta, ég man þegar maður var yngra og alltaf allar þessar virkjanir og allir fjölmur mér svona minna bóra á því núna eins og bara heyrðu, svona þetta og hérna, og þá bara heyrðu eitthvað hérna þú veist, rafmyndir, gagnaver bara bull, orkusóun þú veist, af því að þegar maður hefur það gott, þá þarf maður þetta ekki, en þá spyr maður sig hversu lengi getum að treyst því að hafa hlutina gott ef maður ætlar að loka augunum fyrir tækifærunum. Ég held að þú hittir algjörlega naglanu höfuðið hérna og ég hef orðað þannig reyndar ekki ofanbilega en við megum ekki verða værukær. Við erum mjög heppin. Mm-hmm. Við höfum að við bara dróum lott á meðan að fæðast á Íslandi eða, mm-hmm. og við erum bara heppin sem þjóð að búa yfir öllum þessum náttúru auðlindum, öllu sem hefur gert það verkum að lífskjör okkar eru að því við okkur bara gæfa til þess að nýta það auðvitað, einmitt okkur bara gæfa til þess að þannig að við komum umræðanum orkusóunina. Það væri engin umræða orkusóun ef við værum ekki með öflugt raforkukerfi sem við erum með. Mm-hmm. Við erum með öflugt raforkukerfi að því að við ákváðum að byggja upp öflugt raforkukerfi meðal annars til þess að selja raforku til alvörana. Mm-hmm. Og það var mikið framfara skref á sínum tíma. Og maður óttast svolítið að einmitt að heppnin fallvöld, hún hverful mm-hmm. og nú bara erum við komin á ákveðnu þolmörkum í atvinnu uppbyggingu á Íslandi í tengslum við þessa rótgrunna atvinnugreina sem að við höfum sem hafa tryggt okkur þau góðu lífskjör sem við búum við í dag og við megum ekki bara segja þá bara pass við verðum að halda áfram stöðugt að bæta okkur að þróast áfram og taka þátt í þessari þróun og heimsvísu Og hérna, mér langar bara að nefna eina staðrind hérna því ég var nú að googla þetta meðan þú varst að tala. Mm-hmm. Að bara talandi þú veist gagnaverin. Það gríðalegu metnaður í gagnaverseina á heimsvísu. Og þau fyrirtæki sem þá alþjóðlegu tækni fyrirtækin eða önnur fyrirtæki sem eru í upplýsingatækni og fjarskiptum og öðru hafa mjög mikið metna gagnvart því að, hvað maður að segja, gagnaverseina hennu sé grænn á heimsvísu. Og þetta svona almennt metnaður. Af því að, og þessi staðrind, mér brá svolítið sjá hana, að data center capacity, að sérst vinsla í gagnaverum, hefur aukist 500% á síðastliðum 10 árum, raforku notkun gagnavera eingöngu 6%. Já, þannig að nýtnin hefur verið að aukast. Einmitt. Og það má segja að svona flest stóru hyperscalernir eða alþjóðlegu tæknifyrirtæki sem við þekkjum í daglegu tali, Amazon, Facebook, Google og svo framvegis, eru að stefna að svona carbon neutrality eða sérst að vera bara kolefnis hlutlaus eftir ekkur ár og þau eru öll að setja sig mjög metnafull markmið í þessu. Þannig að ég held að gagnaversinnarinn verði og hann náttúrulega er 100% grænn á Íslandi. Það engin útblástur, það engin koltvísýringur að fara út í andrúmsloftið vegna íslensku gagnaverana og hérna, þannig að þarna erum við algjör sérstöðu. Metnaðurinn hjá öllum þessum aðilum sem að hreyfa við og í rauninni hvað maður að segja hafa mest áhrif á þróun gagnaversinnarinn svo heimsvísu er að verða
carbon neutral og hérna þannig að það ekki að tala einhverja mengun í þessum iðnaði, þetta grænn iðnaður, hann að vera sífellt grænn á heimsvísu, hér á Íslandi hann náttúrulega 100% grænn og við getum ekki bara sagt, heyrðu, við erum bara góð hérna, meni, það eru sko 20.000 manna atvinnulausir, við verðum ekkit endilega alltaf heppin, eins og þú nefnir, og ég hérna skrifaði grein fyrir tæplega 2.5 ári í áramótablað viðskiptablaðsins sem stóð sko að fyrirsögnum var treystum ekki á tilfallandi búhniki og það svona svolítið það sem þú ert að segja við getum ekki endilega þó við höfum geta treyst á eitthvað undanfarin áratugi þá ekki víst að við getum treyst á það áfram og ég heldur enda líka að sko þó við höfum verið heppin með náttúruauðlindir okkar þá hefur okkur samt farnast þessast, að koma auga á tækifærin og við sóttum auðvitað tækifæri síns tíma þegar við sóttum álverin til Íslands eða fengum álvers innan til að koma og horfa til Íslands og það var mjög farsælt skref fyrir þjóðarbúið nú þurfum við að fara að huga þeim skrefum í öðrum iðngreinum þessum greinum sem eru stækkandi á heimsvísu og munum fyrir síðanlega stækka og gagnaversinnan mjög gott dæmi um slíka grein og við þurfum að sækja tækifærin í gagnaversinni alveg svo við sóttum tækifærin í hérna álframleiðslu á sínum tíma Sko, það sem ég magnað, ég var að hérna svona reyni eftir sko fremsta megni nú maður búin að vera veist, hérna sko hlusta á því, ég reyna eftir fremsta megni að finna, vera á hinum pólnum skiluru, finna, þú veist the devil's advocate rödd sko, kannski ég bara orðið svona bías en ég enda nei það nú ekki tilfellið, ég sé bara einfallega engin haldbær, veist, þetta á ekki að vera neitt argument, við raun og veru hérna þú veist það að til dæmis veist, bæði hef ég aðeins verið þegar ég verið að tala um sko Bitcoin út á þessu svona finnst mér bólu sjónhorni en láta það líka mitt luta en raunni eins og sko þegar ég hlusta á þig þarna í hádeginu hérna á hvað rúfið að hérna ráseitt eða hvað að hérna þú veist þá varst þú einmitt aldrei að koma og til henni var aldrei svona óvæginn umræða skiluru sem þurfti að bregðast við og ég sé þú veist það ætti ekki einu svona þú veist, það tilefni á bara ekkert að geta gefist hérna þetta á bara að vera meira bara kynning herri það er frábær iðnaðurinn í gangi það frábær tækifæri og það eiginlega eins og segir þetta 100% græn orka skiluru hérna vaxandi iðnaður út í heimi streymir inn hérna gjaldeyris tekjur það rosalega magnað hérna eitthvað ein kannski verðum bara sætt þessi við það kannski bara fylgir það öllum breytingum eitthvað ein sko, en að svona magna eitthvað þurfa svona hvað ég segja, byrja svona fyrstu metruna og reka af sér eitthvað óorð sko, skiluru til að geta fara að tala um skipti máli í þessu dæmi sko, að því að hérna þú veist, og ég myndi skilja það eða væri hérna, herðu, við erum að brenna hérna bara þú veist, kolum skiluru einmitt sko, og bara svona, ok, og þá þakar sér taka, ok, það fórnarkostnaðurinn en við erum að fá þetta í staðinn og svo einhvern tökum dialogi það hver fórnarkostnaðurinn í þessari jöfnu, ég sé hann ekki ég sé skiluru. Hann ekki og ég sé fórnarkostnaðurinn eiginlega frekar sem, sko tapið ef við förum ekki þessa leið Nei, og hérna, og ég, við höfum sagt það mikið verið að setja hugverkaiðnaðinn og bara nýsköpun og þetta alltaf og oddinn hjá samtökum innaðarins undanfarin sérstaklega 2 ár og hérna ég vil meina að bara vöxtur hugverkaiðnaðar eða sem sagt að það ekki tala með að veðja á hann heldur er þetta bara óumflýjanleg þróun á heimsvísu og ætlum við að taka hversu stóra sneiða þeir köku við ætlum að taka er stærsta efnaðasmáli í dag að því að við getum endalaust þrætt það hvernig á að skipta kökunni í dag auðvitað hefur kakan hefur minkað út af meðan svona heimsfaraldri og annað var reyndar gaman aðeins að nefna svona útflutningstölurnar eftir að því að já, það önnur saga, en þess að útflutningstölurnar voru ekki jafn slæmar í fyrra og menn hefðu jafnvel átt vona á með þessum heimsfaraldri vegna hugverkaiðnaðarins sem kom bara ég held að Arion banki eða greinundur Arion banka orða þannig eins og riddar á hvítum hesti og bjargaði svolítið bara útflutningnum í fyrra en vöxtur hugverkaiðnaðar er stærsta efnaðasmálið á Íslandi í dag þá erum við að tala þú veist, raunhagkerfi þú veist, hversu stór kakan verður hvað verðmæti verum að búa til ég ætla svo að leifa öðrum að deilum það hvernig við ætlum að skipta þeim verðmætum en við þurfum að búa til aukin verðmæti og þess að segja að vöxtur hugverkaðinari er stærsta efnaðasmálið í dag en ekki hvort að stýriveist er hekki að leggjum 20 punkta til að frá hvernig sem það er, heldur að stækka þessa köku, sækja þessi tækifæri, hvort sem það er gagnað sinna eða hugurkæna heilt yfir
til þess að búa til ný eftirsótt og verðmætt störf og þetta bara stærsta efnahagsmáli í dag. Þannig ég sé ekki alveg fórnarkostnaðinn við það, heldur frekar að tapið að við gerum þetta ekki svo. Já, einmitt og líka það sem áheld ég sko alla að þú veist þeir sem hlusta á þetta sko að hérna það ætti líka að blasa alveg við sko þetta hefur ekkert með Bitcoin að gera eða skilur þar að segja þetta er bara tekjur og iðnaður hérna það er eitthvað en þetta virðist vera þetta fyrirbæri, þetta er það umdeilt fyrirbæri þetta er svo mikið punk rock, þetta Bitcoin að það eitthvað einn það fer inn á svo mörg svið og fólk sem er þú veist, á móti þessu og ég skil mjög vel að vera og ég reyndar er sko þeirra skoðunar almennt bara þegar breytingar, róttækar breytingar er að gerast í samfélagi, hvort sem það í stjórnmálulegu tilliti, efnaðarslegu tilliti, peningalegu ég ekki hrifin af því að þær fá að gerast hratt og fyrirvaralaust sko því að bara, þú veist, jafnvel þó að frumbreytan sé jákvæð sko þá held ég að útfærslan verði alltaf þú veist, þetta þarf að gerast svona jamt og þétt og þarf eitthvað veginn að standa af sér allt mótlætið sko og alla hérna íhaldssemina af því að sko að má ekki gleyma því sko að hérna þess vegna trúi því að það þurfa að vera sko íhaldssömu öfl og frjálslyndu öfl alveg stöðugt í öllum samfélögum af því að það má ekki gleyma því að þó svo kannski hlutverki íhaldsins sé að vera oft leiðilegir og hérna íta öllum framfaratillögum og breytingum svona til þeirra þá má ekki gleyma því að þegar þær svo eru komnar í gegn að þá yfirleitt hafa þær komið mjög vel í gegn og þær hafa svona þá mynda mjög traustan sess og ef þetta var þá góð breyting að þá muni með díalsöflin svo verja það fyrir nýju sko já. Þannig að þess vegna segið þú veist maður á bara að fagna því einmitt. Að hérna, mér finnst það mjög hættulegt ef bara Bitcoin herru, já, þetta er sniðut herru, bara tökum niður bara krónuna skilur og bara eða bara seðlabankin bara heyrðu kaupum við hana Bitcoin fyrir 100 milljarð bara heyrðu þú ekki aðeins að þetta þarf að fara í gegnum svona gradual ferli en hérna en maður sér með þetta og þú veist að hér ég meina þetta spjall okkar er náttúrulega fyrst og fremst bara við erum að tala um mjög skemmtilegan hérna iðnað og spennandi tækifæri en við erum að taka þetta spjall á þessum vettvangi af því að kom að segja, sem efa sem það röddum og gagnisöldum sem tekist Bitcoin aðala er eitthvað klínt á skilur alla þá kýma samfélag sem snerti þetta einhverju leiti sko. Því að hvaða máli breytir að mig sem Íslendings veit bara einmitt þess að þú segir, stækka kökuna hvort sé verið að grafa eftir Bitcoin eða Ethereum eða einhver annar rafmynd eða í raunni þannig að hvað sem er sko skilur svo lengi sem, ég myndi skilja það ef sannleikur væri kannski sá heyru, við erum bara að styðja við inna hérna sem er bara pjúra, notar ykkur glæpastar sem þá fyrir hann að skilja ykkur sýfæli, svo nálgun stendst enga skoðun og mér til samanburðar sko að því að við, að því að talað með þessi hugtök hérna þessar tölfræði frá Chainalysis sko, alþjóða bankin áætlar hins vegar að árlega síðum 2000 milljarðar dollara notaðar í ólumæta starfsemi sem er sko meira en ég er enda að þetta búið að hækka svo mikið núna en það er enda og samt aðeins meira en heildar markarsverði allra rammynda ég ætla einmitt að nefna þetta en ég ætla að dollarinn sé svona algengast miðillinn í bara starfsemi bara by far skilur þú veist og hérna þannig að maður er eitthvað og jú, ok, eitthvað geti sagt þeirra já en hérna kakan af dollari miklu stærn rammyndir jú, þú veist, satt, en hlutvarslega er þetta samt sko, hlutvarslega er þetta rosaleg munur það er ekki 0,34 og hvað þá sko, enn minna sem Bitcoin er þannig að þetta er svona já, það er alltaf gott að við náum að sko koma fram hérna já, að mér er bara svo mikilvægt veist, að þessi dialógur hann eigi sér stað og þetta að þessi sjónamið það er ekkert ég meina hvað eru margir bara spáir í það segir, skilur, hvað eru margir það er mikil forrænt að fá þýðing að spjallum það hvað eru margir sem er eitthvað inn í þessari búblu skilur, þeir eru bara ekki svo margir í Íslandi þannig að umræðan bara grasserar algjörlega. Þú veist, og ef það ert ekki þú sem ert að tala um þetta, eða einhverjur örfáir aðrir einstaklingar, skilur þá er hún bara á villigötu og það er enginn að fara hérna að leiðrétt hana en sko þá langar mig að þess að því að nú vilt mér við erum búin að svona eitthvað veginn fara mjög lifir sko landslæði eins og það er og þú talar vissulega svona mjög jákar horfur
sko erlendis og heimsmálunum í þessu 4,5% aukning til 2026 og ég alveg meir eftir það. Mm-hmm. Og 5G líka mun fyrir sérna auka þetta enn meira sko. Já, pældi því. Þannig að þú veist að það alltaf vísa sem að... Já, ég held að þetta koma örlítið nær hérna, já, einmitt, að, já, að sko einmitt, en þá langar mig kannski að spyrja þig hver finnst þér, þú veist, hægt að tala þú veist, að því að ég veit alltaf þið eru auðlúslega með stefnu, þú veist, já, ykkur samtökum viðna, hægt að tala að finnst þér, hvernig finnst þér bara, ef ég spyrir bara svona opinu spurningar, hvernig stefnan á Íslandi í þessum málum, þú veist, hægt að tala stefna á Íslandi í þessum málum, eða sko já, það má ég að segja að við höfum dreigist aftur úr hvað varðar stefnu og sýn í þessum málum og þegar ég segi málum þú veist hvað ég þá við með því sko að vissuleiti höfum við já, það að skipta svolítið í tvennt Íslensk stjórnvöld hafa ráðist í mjög mikilvægar umbætur á umhverfi nýsköpunar sérstaklega undanfarna 12 mánuði sem að styðja við þessa framtíða sýn að hugverka einaðarinn vaxi og dafni á Íslandi það gríðarlega jákvætt hin hliðin á þessum pening svo það ekki nóg að laga umhverfið og sem sagt búa til hvata þannig að hugurkennar eru megi vaks og dafna. Við þurfum líka að kynna þetta, við þurfum líka að horfa til þess að við gerum þetta ekki án fjárfestingar og við þurfum að laða hinga til lands erlend fjármagn, beina erlenda fjárfestingu, vísi fjárfestingu inn í sem sagt, þessi vaksta fyrirtæki, erlenda frumkvöla, erlenda sérfræðing og svo framvegis og þar höfum við dregist aðeins aftur úr í þessari sýn. Og gagnarsinnur ágætist dæmi þetta. Fyrir kannski 7 árum þá vorum við með mjög svona við vorum með ákveðnu dauða færi gagnvart því að draga hingað inn sem sagt miklar fjárfestingar í gagnarsinnaði eða laða fjárfestingu hingað til lands en við svolítið gleymdum okkur og við mörkuðum ekki og mótuðum ekki svona einhverja heildstæða sýn á staðsetningu Íslands í þessum geira á meðan að Noregur til dæmis skýrsla sem heitir Norge som en datacenternation sem bara Noregur sem gagnavist þjóð undir þessa skýrsluritu 4 norskir ráðherrar ríkisstjórn Noregs og hún var gefin út fyrir nokkrum árum það var bara við ætlum að staðsetja okkur þarna við viljum fá fjárfestingu erlenda fjárfestingu og fjármagn inn í gagnavistinnaðin Danmörk sótti Google Svíþjóð sótti Microsoft og þessi fyrirtæki að fjárfesta í stafrænum innviðum menntakerfi skapa forsendur fyrir auknum gjaldeyristekjum í þessum ríkjum Við, okkar sýn ekkit alveg skýr og sýn samtaka einaðarins algjörlega skýr í þessu og sýn samtaka gagnavera sem eru innan raða samtaka einaðarins en þarna hafa stjórnvöld svona aðeins dregi lappirnar ef ég alveg hreinskilin ekki í nýsköpunarmálunum og umhverfið þar þetta svona nokkra hliðar á þessu heldur í þessu sem við köllum að sækja tækifærin við höfum bara svolítið beðið og sagt við erum frábær, það lítur einhver fjárfesting að koma hérna Ég held að skýringin á þessu sé aðalega svo og hvort sem það gott eða slæmt að hérna ferðaþjónustan óx svo hratt að það var ekki markvið þess það var ekki ákvörðun stjórnvalda að ferðaþjónustan í stór mm-hmm. en þá svolítið bara fengum við fullt af gjaldeyristekjum mm-hmm. sem streymdu hérna inn í sem sagt, með ferðamönnunum sem var auðvitað mjög jákvætt að bjarga okkur algjörlega sinn tíma og við gleymdum að huga kannski að öðrum greinum og huga að því að sækja erlenda fjárfestingu Og ég nú hagfræðingur og ég man bara því ég var í hagfræðinni á sínum tíma að hérna, þú veist, það var mikil umræðu mikilvægi erlendar fjárfestingar, foreign direct investment, bara fyrir hagkerfi og samkeppnishæfni þjóða og ég bara sakna þess að þessi umræða sé ekki miklu sterkari núna en við höfum verið að stíga í þessu umræðu og ráðherra iðnaðar og nýsköpunar kynnti á iðnþingi daginn, 4. mars síðastliðin, plan stjórnvalda sem hún kallar, þau kallar græna dreigilinn sem snýra því að örfa erlenda fjárfestingu. Fjárfestingu í grænum iðnaði og þannig að við erum að bæta okkur en við höfum ekki undanfærin 10, jafnvel 20 ár verið með neitt mjög góð verið bara með nokkra sýn á þessi mál eiginlega bara síðan við sóttum kannski alvörin og sínum tíma, það var það bara stefna stjórnvalda og markvist unnið að því að sækja fjárfestingu í alvörs iðnaði við höfum svolítið gleymt okkur undanfærin kannski 10-20 ár en það eru góða fréttir stjórnvalda er að taka við sér og eru að hérna fókusera núna á meðalans erlenda fjárfestingu og það er alveg greiðlega mikilvægt. Þannig að það má alveg segja að við höfum ekki verið með þess að sýna alveg skýrt undanfarin kannski 10-20 ár en það að breytast
og græni dreigillinn á að mér skilst að svona vera koma svo reglíf svona utanum þetta að laða hingað erlenda fjárfestingu í grænum iðnaði og tengslum við græna endurreisn og græna uppbyggingu og ég vona að við gleymum okkur ekki aftur þegar að heimsfaraldrunum líkur og við getum fara að taka aftur á móti ferðamönnunum sem verður bara mjög gott fyrir hagkerfið og vonandi hjálpa mikið varandi atvinnuleysi og annað ég vona að við gleymum okkur samt ekki þessu að því þetta svona langtíma mál sem að við verðum að vera með algjörlega skýra sín gagnvart og þetta rík þannig að já og nei, stjórnvöldin með mjög góð sín og vissum sviðum í þessu en ekki alveg, en það að lagast nei já, við erum svona, kannski, svona stutt saman þetta sæmileg ágætt sín kannski nýsköpunarmálum en gagnaver sinnar per se mætti klárlega já skerpa á því en það eitt í því bara rétt örstutt af því að það verður líka hrósa fyrir það sem vel gert og ríkisstjórnin tilkynnti að hérna fjármála efnahagsráðherra og samgönguráðherra tilkynntu það í síðastli haust eða reyndar seint síðasta sumar að ríki ætlaði að fjármagna að fullu lagningu á nýjum fjarskiptastreng til Írlands sem að hefur vinnun heitið Iris og farað sem félag og fulli eigur ríkisins mun sinna því verkefni og þetta auðvitað vísir að einhverju sín að segja herðu við erum ekki samkeppnishæf við erum bara með tvo strengi sem eru eldast hratt og við þurfum að leggja nýjan streng og við völdum Írland vegna þess að það gagnum sinnum Írlandi það sterkur og það mikið að strengjum sem fara svo frá Írlandi bæði til Mið-Evrópu og svo Meilands-Evrópu og svo til Bandaríkjana Þetta var mjög jákvæmt skref, en það ekki svona kannski helst það sín og gagnaðu sinna og við söknum þess að sjá hana. Og þetta rýmar finnst mér ágætlega við hérna, það var einhver gríski heimspingur í manni ekki alveg hver að þeim það var sem sagði sko að vandamálinu vera til í góðarinnu. og þetta svona, að því eins og segir, þú veist, það var ekki með ráðum gert, það var ekki einhvert hérna yfirlýst markmið eða meðvitu stefna að gera hérna ferðamanna bransana svona svakalegur tekjulind svo mætti kannski segja að við höfum verið ofdekruð af honum og hann hafði bara sturtað gersamlega pening hérna í hagkerfið og þá kannski ekki þetta svo ég fá að sletta líka svona þetta sense of urgency skilur, af hverju eitthvað pæli ykkur gagna við sinna hérna, þú veist hvað, ég meina við erum hérna sjárótöfurinn ferðamannina skilur, þú veist, og þá geti alveg ímda mér að til dæmis þú og þá þið í samtökum vinnar hafi að vera að tala fyrir daufu meirum skiluru þú veist, af því að hérna og það alveg sko rökrétt skiluru þar að segja að maður sé þá að tala fyrir daufu meirum að hérna en svo einmitt kannski áttu okkur á því að herðu hlutinir einmitt þú veist, hérna eru ekki endilega eilífir kom ekki sjálfur sér og þá held ég að sé ekki tilviljun að núna séu eyrun opnari byrðu hvað segirðu, hvað varst að tala um hana með gagnaði já, sérna, já, skilur þú varst að tala já, fyrir tveim ára en ég til ég hlusta núna já, og ég tengi þetta með Bitcoin veist, ég var að hérna, tala mikið Bitcoin þegar það var í kringu 10 veist, við marga vinir mína sem voru eitthvað svona huga fjárfestingum og öðru og ég talaði fyrir rosalega döfum meirum skiluru og hérna og ég var enda, þú veist, og ég kannski þeir kannski eru ekkit hrifnir að mér að ég var svo rosalega fyrirvaragjarn að því ég þannig og ég þannig nú ennþá sko skiluru þú veist að ég bara, þú veist, maður má eitthvað en ekki ég þar skilur, fólk verður alltaf að taka sína ákvarðanir sjálft sko en þeir eru sumir bara, skert, þannig, akkur er bara þú veist hverju bara settur mér ekki bara hérna stóli fyrir dyrna og sagði mér bara að kaupa í þessu skilur ég nefndi ekki að lesa allt þetta stöf sem var það að senda mér skilur en svo lesa það núna já. Og hérna já þannig að ég held að þetta sé bara það sem þetta segja þessum bara hárétt og hérna og þess vegna sagði ég áðan ég vona að við verðum ekki aftur þú veist værukær þegar að við getum opnað landamæri og þegar að ferðamannastraumurinn fer á stað hann mun gera það og ég meina stjórnvöld er að setja þú veist 1,5 milljarð í að tryggja að ferðamenn komi aftur eða sést í markaðsátak og annað ég væri til að sjá bara þú veist af þessum 1,5 milljarð bara 100 milljónir í sést í markaðsátak til að laða fjárfestingu til landsins í tengslum við, þú veist, markmið í lofslagsmálum eða græni tækni, græna yngarða, bara í gagnaversinnaði. Bara að, þú veist, við erum núna að setja lakirnar markasátak fyrir gagnaversinnaði, svona branding, svona samstilla branding og marketing, ef við má sletta strategíu, sem að við erum að vinna með Íslandsstofu og vettvangu samtaka gagnavera.
og við erum ekki að fá neitt fjármagn frá ríkinu í þetta. Nei. Íslandsstofa vissulega hluta til fjármagn frá ríkinu, en þarna eru bara gagnaverin sjálfa að setja þennan pening í markasetningu. Ef við fengjum, skilur við 20 miljónur í þetta og við erum að tala um 1,5 miljard í markasetningu fyrir ferðaþjónustuna. Mm-hmm. Þannig að það sem ég kannski áhuga með þessu að þannig að við vitum að ferðamannastraumurinn mun líklega koma aftur, en við skulum samt ekki gleyma langtíma planinu sem á mínu mati að vera að efla hugverkaiðnaðinn, gera það verkum að hann verði stærsta útflutningsstoðin af því það bara gríðarlega gott upp á sveiflujöfnun í þjóðarbúinu. Og þegar við verðum fyrir ytri áföllum sem að snúa ofta þá, ég meina, ytri aðstæðum sem við ráðum kannski ekki við, að þá erum við með, ég meina, það var hægt að flytja gagnamilli mm-hmm. í heimsfaraldrinum, jókst bara eftirspurn eftir flutningu og gagnamilli landa og við fórum öll að vinna heim og allt. Mm-hmm. Og þetta eru svona greinar sem eru svolítið greinar framtíðarinnar og við megum ekki bara segja að okkur líðum mjög vel hérna mm-hmm. í hlýjunni af gjaldeyristekjunum þegar að heimsfaraldrinum lokið, æ, við þurfum, við getum bara lagt þessu blöðun aftur til hliðar. Þannig við verðum alltaf að vera með fókusin á þessum plönum af því við erum svo mikið vertíðarþjóð sko. Já. Við fílum okkur almennt að fara allir á stað og fara að leiða íbúðir út á Airbnb og að mynda svona stemning í þjóðfélaginu. Já. En þú veist, langtíma plani hefur leið fyrir í sko 10-20 ári að það sem þarf að gera til lengri tíma. Sem líka það að við erum að mennta fólk, eða ungt fólk, við erum hámenntu þjóð. Menntakerfið okkar segir, heyrðu við ætlum að vera hámenntu þjóðfélag. Við erum ekki að búa til störfin fyrir það. Þannig það mismats í sko störfu, eða sem sagt, hvað störf í bóði versus hvert menntastíð og hver hæfnin Og þetta mismats, við verðum á endanum að brúa það og við gerum það engungum með vexti hugurkainar. Einmitt. Þannig ég held að sé alveg rétt svona, þetta, meti hjá þér sko. Þetta verður kræfandi verkefni hjá ykkur held ég að sko einmitt kynna sko Já, það bara gera fólki sko grein fyrir því hversu mikið sense of urgency þetta Ég held að núna sé mjög frjór jarðu fyrir svo þess vegna held ég, erum neyru opnari núna en svo eins og segir, svo komið aftur hætta, þetta minnum á til að slá aðast léttari strengin en að þetta bara, ég fór svo mikið að hugsa þegar að tala þetta frábær vind sem heitir hérna Charlie Wilson's War með Tom Hanks, Julie Roberts og hérna Philip Seymour Hoffman að þegar þeir voru að, þegar CIA og Bandaríkin voru að hérna í kaldastríðinu og voru að sagt, vopnvæða hérna Afganistana sko gegn hérna kommunistunum sem rússanir og hérna Sovjetríkin voru að hérna vopnvæða og þetta verið svona, þú veist, það var enginn að pæla þessu hvaða máli skiptir þetta, við ætlum að takla kaldastríð út á öðrum vettvangi, það var ein þingmaður og bara eitthvað svona no-name þingmaður sem Tom Hanks lék og hérna sem ég var einn Charlie Wilson komu auga á að, heyrðu, hér vettvangur til að mögulega gerbreyta kaldastríðinu, svo gerist það að þeim texta þetta, það var bara eitthvað grín fjármag sem þingið letið 5 miljón dólar eitthvað, hann náði að koma því í miljard dólar, náði að tala fyrir nógu opnum meirum og svo gerist það að hérna rússar bara játu sig sigraðana sem var ótrúlegt, það voru einhverjir hillbillies bara þarna í fjöllunum sem elskuðu Bandaríkin bara gersalega elskuðu að þeir frelsa undan hérna kommunismum þetta og svo var náttúrulega allt landið í rústi sko og þá segir Charlie Wilson herri ok, frábært hérna við erum að fá miljard til að hérna miljard dólarar til að gera þetta, nú þurfum við að fá hérna nú vantar mig hérna 10 miljón dólarar þú veist það að byggja upp skóla og svona koma aðeins plásinu og þá var alltaf bara stríðið bara búið skilur við þú veist það bara, þú veist, já en þú veist, ég held að muni hafa mjög slæmar afleiðingar ef við skiljum svona eftir okkur skiljum svona við okkur og hérna Og þá var allir bara hefði engan áhuga að tala um þetta og hvað gerir svo? Þessi menn sem elskuðu bandaríkinu eru svo talibanir sem, þú veist, skilur. Þannig að sagan fulla af þessum dæmum að maður verður að huga að framtíðinni. Það getur bara verið svo rosalega erfitt, maður þekkir það bara sjálfur. Þegar maður hefur það gott, svo eitthvað að pönkast í manni, skilur, hefur þú voru að pæla þessu og hinu og eitthvað. Þetta er svo ríkt í mannlegu eðli, alveg sama hvort maður sé sko ríkisstjórn eða einstaklingur eða fyrirtæki. Það svo ríkt í mannlegu eðli að vera bara í núinu nema ekki í núinu eins og sko núitundum gengur út heldur meira svona núinu í einmitt værukerð eins og þú segir sko og þess að segja einmitt ég vona að þú veist og ég get alveg fullvissað það að við samtökum innæðanis munum halda stjórnmálunum við efnið og nú erum framöndan kostningar En þú veist, örgla svipa leiti og verður líklega svipa leiti og ný ríkistjórn tekur við sem að við þá
ætla ekki að spá fyrir um bólusetninga áætlunina eða neitt þannig en við erum líklega að opna landamærin hann einhvern tímann í haust eða eitthvað upp á gátt eftir hvernig gengum við bólusetningu bara alls staðar en hérna þá skulum við ekki aftur segja orð þetta bara voða næs af því þetta verður bara frábært og það nauðsynlegt að endur þessa ferðaþjónustuna að vissu leiti bara til að hérna draga úr þessu atvinnuleysi en við þurfum líka að hugsa getum við dregið úr atvinnuleysinu til lengri tíma með öðrum leiðum og fundið störfi hæfi og transitionað fólk yfir í aðrar greinar sem að eru jafnvel miklu skynsamlegri fyrir okkur til framtíðar af því að hérna hugurkeinarum byggir undir þú veist þekkingamarkföldun og annað sem að ferðaþjónustan gerir kannski í takmarkaðara mæli þannig að ég held að þetta eigi að vera langtíma strategían og langtíma strategían byrjar með aðgerðum í dag við getum ekki sagt bara þetta framtíðar þetta seinni tíma mál þetta bara urgent í dag sko ég fæ taka svona helstu atriðin saman af því að sumir eru bara þannig eins og með skýstur og annað vilja bara lesa samandregnar niðurstöður og það gott og vel sko, það sem ég tek úr þessu þú veist, og þú bara leirir til mig herna, ef við byrjum á bara ástandinu í dag þá er þetta mjög gjöfull og vaksandi innaður skilar hvað var það, það var eitthvað yfir 100 miljardar í gjaldeyristekjur já, líklega svona 140-50 ára 2020 já, algjörlega hreinorka hérna engin útblástur hérna koldísýnings eða hérna og það þú fórst líka ansinn á það er orka í kerfinu sem sko vanýtt ennþá okay. og hérna það engin ekkert fjármagn í nokkrum einasta skilningi að streyma úr landi það verður bara segja algjört stopp við það streyma inn í landi við þessu rugli sko það einmitt það er ekki einu sinni sko debit kredit sko Nei. Það bara debitið sko og hérna svo og það sem við þurfum að gefa í staðan bara algjörlega hrein orka og ekki gefa hana heldur greiðina fyrirgeðu einmitt það einmitt, hérna það er já og hérna og svo þetta er næstu 5-6 árin erum við að tala 4,5% aukningu á ári út í heimi, þú veist og það reynilega getur verið allt of dýrt spaug að fyrir Ísland að segja að við ætlum ekki að taka þátt í þessu og hérna við eigum að taka þátt í þessari köku og setja okkur skýra stefnu í hvert við viljum fara og hvernig við viljum já, fá sem svona mesta hlutdeild í þessari köku þetta ekki svona nokkuð veginn algjörlega, já. Bara alveg neglur já, þá bara segir takk kærlega fyrir komuna og þetta búið mjög áhverð spjall takk kærlega fyrir mig, gaman að spjalla við þig já, takk